Чӑт эпӗ паян хама юмахри пекех туятӑп. Мӗншӗн? Студире темле асамлӑ пек илемлӗ юрӑ сасси илтӗнет. Лайӑхрах итлесе пӑх-ха. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнине систерет пулмалла. Тата паян эпӗ тӗлӗкре Хӗл Мучие куртӑм. Вӑрӑм сухаллӑскер, пысӑк хутаҫне ҫӗклесе пирӗн пата кӗрсе тӑчӗ пек. Унтан вӑранса та кайрӑм. Парнене илмесӗрех-и? Шел, парнене те илеймерӗм, Хӗл Мучипе те калаҫаймарӑм. Ой-ой, Таня, пӑх-ха, пире оператор паҫӑртанпах алӑ сулса тӑрать. Эпир эфирта пулнине систерет. Чӑнах-и, аван юлташӑмӑрсем, пирӗн ҫамрӑк телекуракансем. Пирӗн килес эфирта ача-пӑча хыпарӗсем, Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм. Сирӗнпе яланхи пекех эпир, Давид Портнов тата Таня Патшина, ҫамрӑк ертӳҫӗсем. Паянхи кӑларӑмра акӑ мӗн ҫинчен каласа парӑпӑр. Ҫул ҫинче хамӑра мӗнле тытмалла, хӑш паллӑсене пӑхӑнмалла, ҫак тата ытти ыйтӑва ҫамрӑк инспекторсем пӗлеҫҫӗ. Чӑваш тӗрри чӑрӑша та илем кӳрет. Ҫӗнӗ Шупашкарти Антон Лаврентьев Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп йывӑҫне хӑйне евӗрлӗ теттесемпе илемлетет. Спортра та маттур, ташлама та ӑста. Капӑр тум тӑхӑннӑ кадетсем Георгий балне пухӑнчӗҫ тата ытти те. Ну, мӗнех, меллӗн вырнаҫса лартӑр-и? Эпир пуҫлатпӑр! Таня, ҫулталӑкри чи кӗтнӗ уявччен, Ҫӗнӗ ҫулччен нумай юлмарӗ ӗнтӗ. Ҫапла, Хӗл Мучирен чи лайӑх парне илме ӗмӗтленекенсене вара асӑрхаттарас килет. Туссем, шурсухаллӑ мучи маттур ачасене ҫеҫ юратать. Ҫавӑнпа та ырӑ ӗҫсемпе палӑрма тӑрӑшӑр. Пирӗн ҫӑлтӑрчӑксем вӗсем яланах маттур-ха. Раштав уйӑхӗнче те вӗсем тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Вӗсенчен пӗри ҫамрӑк инспекторсен фестивалӗ. Ҫамрӑк инспекторсем камсем вӗсем? Тӑхта-ха, кун пирки пире Настя Ларшникова ҫамрӑк репортер тӗплӗнрех каласа парать. Урамра выляма юрататӑн пулсан ҫул ҫӳрев йӗркисене те вӗренме ӳркенмелле мар. Вӗсене шкула кайнӑ чухне те, унтан килнӗ чухне те яланах пӑхӑнмалла. Ҫакӑн ҫинчен шӑпӑрлансене аса илтерес тесе республикӑра ҫамрӑк инспекторсен фестивальне йӗркелеҫҫӗ. Евгений Юрьевич, ҫамрӑк инспекторсен ушкӑнӗсем нумай республикӑра? Пӗтӗмпе пирӗн 300 ытла ҫул-йӗр инспекторӗсен отрячӗсем республикипе. Вӗсенче 3200 ытла ача шутланса тӑраҫҫӗ. Ҫакӑн пек фестивальсен усси пур-и? Кашни кунах эпир ҫул ҫинче. Шкула кайнӑ чухне, шкултан килнӗ чухне, канмалли кунсенче, тулта ҫӳренӗ чухне хӑнлантарса тӑрасшӑн, чтобы вӗсем ҫул-йӗр правилисене ан пӑсчӑр тесе. Калайкасси шкулӗнче вӗренекен Даша Бычкова фестивале иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Ҫул ҫӳрев йӗркесене вӑл хӑйӗн пилӗк пӳрнине пӗлнӗ евӗрех каласа пама пултарать. Ҫак фестиваль пирӗн шкулта иртет, ҫавӑнпа пире ҫӑмӑлрах пулать пуль. Сире тӑван стенасем те пулӑшаҫҫӗ пулӗ? Пирӗн тӑван шкулта стенисем те пире пулӑшаҫҫӗ пуль-ха. Пӗлтӗр республикӑра иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр, ҫавӑнпа кӑҫал эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр пуль-ха. Мана питӗ килӗшет ҫак фестиваль, мӗншӗн тесен эп кунта нумай ҫӗннине пӗлтӗм хама валли. Аттепе те эпир машинпа ирхине кайнӑ чухне куна веҫех правилӑсене каласа паратӑп. Вӑл калать, ой, куна манса кайса-ха. Ҫавӑнпа та аттене эпӗ хӑш чухне аса илтеретӗп ҫак правилӑсене. Ҫамрӑк инспекторсен пилӗк енпе ӑмӑртмалла, велосипедпа тӗрлӗ чӑрмава парӑнтарса ярӑнмалла, эстафетӑра тупӑшмалла, сӑнӳкерчӗк пайӗсенчен ҫул ҫӳрев паллине пуҫтармалла, теори пӗлӗвне кӑтартмалла. Ҫӗнтерӳҫӗ пулас тесен хаваслӑ скакалка урлӑ та сикме пӗлмелле. Анчах та хӑнӑхтару, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм лайӑх кӑтартупа Палӑрсан ҫеҫ парнелет. Лера, ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ скакалкӑпа сӗкме йывӑр мар-и? Йывӑр мар. Эпир шкулта хатӗрленӗ. Темиҫе хут тренировка пулнӑ. Эпир икҫӗр хут сикрӗмӗр. Пирӗншӗн вӑл лайӑх кӑтарту. Нумайрах сикес тесессӗн мӗн тумалла? Сикнӗ вӑхӑтра пӗр-пӗрне ӑнланмалла тата урасене ҫӗклемелле. Чылай чухне ансат правилӑсене пӑхӑнманнипех Ачасем инкеке лекеҫҫӗ. Ун пек тӗслӗхсем сахалрах пулччӑр тесе ҫамрӑк инспекторсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Глеб фестивале хатӗрленме йывӑр пулчӗ-и? Тӑрӑшса хатӗрлентӗмӗр. Хӑш-пӗр кунсене чӑннипех каласан та сиктерсе, ну, вӑй пухма ҫавӑнпа. Сана ытларах хӑш хӑнӑхтару килӗшрӗ? Мана, чӑннипех каласан та, эстафета килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен эпир 23 секундра пӗтӗм элеменчӗсене туса пӗтертӗмӗр. Шутсӑр лайӑх. Фестивальте Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ҫӗнӗ Атикасси шкулӗн дружини малти вырӑна тухрӗ. Анчах та ӑмӑртура ҫӗнтерӳ мар, ҫул ҫӳрев йӗркисене аса илсе ҫирӗплетни чи пӗлтерӗшли пулчӗ. Муркаш районӗнчен «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑм валли Настя Ларшникова тата Игорь Зверев. Ҫамрӑк инспекторсен фестивальне манӑн та кайса курас килетчӗ, анчах вӑхӑт пулмарӗ, ҫитеймерӗм. Мӗн турӑн-ха? Таня, эпӗ кадет класӗнче вӗренетӗп вӗт. Кашни эрнерех эпир ритмика урокне ҫӳретпӗр. Халӗ вара бала хатӗрленетпӗр. Патшасен балне-и? Кӑшт ҫеҫ йӑнӑшатӑн. Пирӗн кадетсен кашни ҫулах балсем иртеҫҫӗ. Аслӑрах классенче вӗренекенсем акӑ ҫак уйӑхра Георгий балне хутшӑнчӗҫ. Ун ҫинчен малалла Лилия Львова ҫамрӑк репортер каласа парать. 91-мӗш классенче вӗренекенсемшӗн паян хумхануллӑ кун. Ҫук-ҫук, экзаменсем тытма ир-ха. Пикесемпе арҫын ачасем паян республикӑри кадетсен Георги балне хутшӑнаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле-ҫке, вӑл кӑҫал вунулттӑмӗш хут иртет. Ку мероприятинче эпир пулма питӗ хавас, пӗр уйӑх ытла хатӗрленнӗ. Мӗншӗн-ха арҫын ачасен те ташламалла? Кадетсен ташлама та пӗлмелле. Эпир пиллӗкмӗш класран ташлама вӗренетпӗр. Ӳссен эпӗ ҫар ҫынни пуласшӑн. Кадетсен хӑйсен тумтирӗ. Вӑл кашни шкулӑн расна. Кулленхи шкул формисӗр пуҫне вӗсен уявсенче тӑхӑнмалли те пур. Капӑр ҫи-пуҫ, пӗр-пӗр патшасен уявне аса илтерет тейӗн. Сирӗн тумӗсем те питӗ хитре. Ӑҫтан вӗсене туяннӑ? Ҫак тума пире технологи вӗрентекен Валентина Владимировна ҫӗлесе панӑ. Ҫак тум мана питӗ килӗшет. Эпӗ хама асамлӑ юмахри пек туяп. Сирӗн часах ташламалла пулать хумханмастӑр-и? Ҫук, хӑрамастпӑр, мӗншӗн тесен эпир нумай хатӗрленӗ. Бала республикӑри тӑхӑр район-хулари 19 ушкӑн хутшӑнчӗ. Кашни класс хӑйӗн тӑшшипе паллаштарнисӗр пуҫне мӑшӑрӑн та ӑмӑртрӗ. Эпир иртнӗ ҫулта та ҫак конкурсра хутшӑнтӑмӑр, анчах ҫӗнтереймерӗмӗр. Паян вара ҫӗнтерме килтӗмӗр. Тӳресене мӗнпе тӗлӗнтеретӗр? Эпир икӗ ташӑ хатӗрлерӗмӗр. Вӗсене малтанах вӗренме йывӑр пулнӑ. Уроксем хыҫҫӑн эпир тӑрса юлса вӗсене вӗреннӗ. Чӑн-чӑн кадетӑн мӗнле пулмалла-ха? Чӑн-чӑн кадетӑн нумай тума пӗлмелле. Автомат салатма та, утма та, ташлама та. Маттур, малла тухмалла пултӑр. Маттур кадетсен йышӗнче Мускаври ыр кӑмӑллӑх балӗнче пулса курнисем те пур. Пысӑк уявран вӗсем нумай пулмасть ҫеҫ таврӑннӑ. Ачасем хавхаланупа, савӑнӑҫпа ташларӗҫ. Ҫак бал кашнинех Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова тата Николай Скворцов. Таня, хут каса-каса студие те варласа пӗтеретӗн вӗт. Эпӗ чӑрӑш валли юрӑ пӗрчисем илемлетесшӗн-ха. Акӑ тӗрлӗ эрешсем туса касатӑп. Маттур-ха эсӗ. Икӗ ӗҫе пӗр харӑс тӑвасшӑн. Тем илемлӗ пулмасть пек. Лайӑх вӗт-ха, ахалех пӑшӑрханатӑн. Эпӗ пӗр маттур ҫӑлтӑрчӑк ҫинчен илтнӗччӗ-ха. Вӑл килӗнчи тата шкулӗнчи чӑрӑшсене чӑваш тӗрриллӗ теттесемпе илемлетнӗ тет. Чӑнах-и? Кам-ши вӑл? Ҫӗнӗ Шупашкарти саккӑрмӗш шкулта вӗренекен Антон Лаврентьев. Унпа пирӗн ҫамрӑк репортер Ульяна Шашкова та паллашнӑ. Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп йывӑҫне кашниех тӗрлӗрен илемлетет. Ҫак ӗҫе Антон Лаврентьев та яваплӑха туйса пуҫӑннӑ. Килӗнчи тата шкулти чӑрӑшсене вӑл ахаль теттесемпе мар, хӑйне евӗрлисемпе капӑрлатать. Кӑҫал эпӗ ҫакӑн пек теттесем тума вӗрентӗп. Акӑ мӗнле илемлӗ! Эсир тӗвесене тума пултаратӑр. Тӗрлеме Антон кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче Любовь Вазюкова алӑ ӑсти патӗнче вӗреннӗ. Ҫӑмӑлах пулмарӗ, вӑрттӑнлӑха уҫать вӑл. Авалхи вӑхӑтра патшасем те тӗрленӗ вӗт. Ҫавӑнпа арҫын ачасем те ҫак ӗҫе тума пултарнине калать вӑл. Ку манӑн пӗрремӗш ӗҫ, эпӗ ӑна конференци валли хатӗрлерӗм. Арҫын ачасем те тӗрлеме пӗлеҫҫӗ. Ҫакна эпӗ ӗнентеретӗп. Тӗрлеме пӗлни мана пурнӑҫра пулӑшать, вӑл мана канма май парать. Антон 11 уйӑх каялла ҫеҫ тӗрлеме вӗреннине шанас та килмест. Вӑл чӑн-чӑн алӑ ӑсти пекех. Арҫын ача хӑйӗн тусӗсене те чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса парать. Хальхинче вӑл хӳтӗлев хатӗрне эрешлеме вӗрентрӗ вӗсене. Антон пире паян тӗрлеме вӗрентрӗ. Малашне эпӗ чӑрӑшатӑ чӑваш тӗрриллӗ теттепе капӑрлатма пултаратӑп. Ҫакӑн пек тетте лавккаринчен хитререх, ӑна хамӑр алӑпа тунӑ вӗт. Кӑҫал Антон чӑваш тӗррин кунне халалласа йӗркеленӗ конкурса та хутшӑннӑ. Уявра вӑл республика Пуҫлӑхӗнчен Олег Николаевран Хисеп хутне тивӗҫнӗ. Алӑ ӑстисен кружокӗсӗр пуҫне арҫын ача бассейна ишме ҫӳрет, юрлас енӗпе те хӑйӗн пултарулӑхне аталантарать. Тӗрлеме вӑхӑчӗ сахалрах пулсан та алла йӗппе ҫип тытма майне тупатех вӑл. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Ульяна Шашкова тата Николай Скворцов. Антон Лаврентьев пек маттур ачасем эпир ирттерекен конкурса та хутшӑнма пултараҫҫӗ. Туссем, тантӑшсем аса илтеретпӗр. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ӗҫ ҫинчен каласа парса ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑма лекме пултаратӑр. Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Матак шкулӗнче вӗренекен Ника Кузнецова та ҫак мелпех усӑ курнӑ. Эппин, итлесе пӑхар-ха ӑна, мӗнпе кӑсӑкланать-ши вӑл? Мана Кузнецова Ника тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Тутарстан Республики Ҫӗпрел районне, районне кӗрекен Матак вӑтам шкулӗнче пиллӗкмӗш класра вӗренетӗп. Эпӗ вӗренме питӗ юрататӑп. Кашни кунах хаваслӑ тӑван шкула ҫӳретӗп. Кунсӑр пуҫне тата эпӗ гимнастикӑпа туслӑ. Гимнастикӑна юратни мана ташлама та пулӑшать. Хамӑр класс ачисемпе эпир тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗсем те пултӑмӑр. Мана Инди халӑх ташши историе кӑсӑклантарать. Ҫавӑнпа та эпӗ Инди халӑх ташшине ташлама юрататӑп. Шкулта тата район шайӗнче иртекен конкурссене хутшӑнса эпӗ тӗрлӗ грамотӑсем тата парнесем илме тивӗҫ пулнӑ. Кашни ачан хӑйӗн юратнӑ ӗҫӗ пулмалла. Хобби пулни ҫынна хавхалантарать, пысӑк ҫитӗнӳсем пулма пулӑшса пырать. Ку грамота маншӑн питӗ пӗлтерӳллӗ. Эпӗ ӑна республика шайӗнче иртекен конкурсра ҫӗнтерсе илтӗм. Пирӗн ҫӑлтӑрчӑксем ҫав тери маттур. Ҫулталӑк тӑршшӗпех вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Ун пек ачасене Хӗл Мучи парнесӗр хӑвармасть пулӗ. Эсӗ хӑв, Таня, ҫыру ҫырнӑ-и-ха? Уйӑх пуҫламӑшӗнчех ҫырнӑ, Хӗл Мучине те ярса панӑ. Пирӗн туссем Хӗл Мучирен мӗн кӗтеҫҫӗ-ши? Ҫакна пӗлме вӗсемпе ыйтӑм та ирттертӗмӗр. Ҫӗнӗ ҫул умӗн асамлӑхсем пулса иртеҫҫӗ. Пӗлетӗр-и, туссем, пирӗн хваттере Хӗл Мучи яланах эпӗ ҫывӑрнӑ вӑхӑтра килет. Ытти ачасем вара шур сухаллӑ асамҫӑна курнӑ-ши, халех ыйтса пӗлетпӗр. Аня, эсӗ ҫӗнӗ ҫула мӗнле хатӗрленетӗн? Эпир елка илемлететпӗр, гирлянда ҫакатпӑр. Эпир кашни ҫул салат оливье хатӗрлетпӗр. Эпир ӗнепе ҫӗнӗ рецептпа торт пӗҫересшӗн тата шӑллӑм валли ҫӗнӗ маскарад костюмӗ хатӗрлетпӗр. Уява лайӑх отметкӑсемпе кӗтсе илме тӑрӑшатӑп. Хӗл Мучирен мӗн кӗтетӗн? Эпӗ ҫӗнӗ телефон кӗтетӗп. Эпӗ ҫӗнӗ сумка кӗтетӗп. Пӗлтӗр мана Хӗл Мучи коньки парнеленӗ, халь эп ҫӗнӗ кӗнеке кӗтетӗп. Эпӗ Хӗл Мучирен коньки кӗтетӗп. Эпӗ футбола вылямалли мечӗк кӗтетӗп. Эпӗ йӗлтӗр кӗтетӗп. Ман шутпа Хӗл Мучи пурне те. парне парать. Эпӗ Хӗл Мучирен квадрокоптер кӗтетӗп. Эпӗ Хӗл Мучирен тутлӑ парне кӗтетӗп. Эпӗ Хӗл Мучирен пазухсем кӗтетӗп. Пазухсене шӑлӑмпа пуҫтарасшӑн. Эпӗ Хӗл Мучи патне ҫыру янӑ, халӗ ҫӗнӗ телефон кӗтеп. Велосипед. Манӑн ялта велосипед пур. Вӑл кивелсе кайрӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗннине те лайӑххине илес килет. Ҫӗнӗ ҫултан эпӗ парне кӗтетӗп. Эпӗ хам та аттепе анне валли парне тӑвасшӑн. Мана Хӗл Мучи парнесӗр хӑвармасть пуль тетӗп. Мӗншӗн тесен эпӗ кӑҫал тӑрӑшса вӗрентӗм, аттепе аннене итлерӗм. Мӗнле парне ку вӑрттӑнлӑх? Эпӗ те паян Хӗл Мучи. Эппин эсӗ пӗлетӗн пулӗ миҫере вӑл Хӗл Мучи? Эпӗ шутла 60 ҫиччӗре. Нумай пӗлместӗп. Ман шутпа вӑл ватӑ, вӑл вӗт-ха сухаллӑ. Вӑл ҫӗршывта пуль. Ман шутпа Хӗл Мучи сакӑрвунӑра. Ман шутпа Хӗл Мучи вӑл пӗр тӑхӑрвуннӑ ҫулта. Пирӗн тӗнче миҫере Хӗл Мучи те ҫавӑн чухлӗ ҫулта, 7000 ҫул ытла. Ман шутпа Хӗл Мучи вӑл питӗ ватӑ, ҫӗршыва та ҫитет пулӗ. Мӗнле шутлатӑн, Хӗл Мучи миҫере килет? Ман шутпа, Хӗл Мучи вуниккисенче килет. Вӑл ҫӗрле килет. Эп пӗлмес. Вӑл вуниккисенче килет. Кантакран килет, унӑн асамлӑ ключ пур. Ман шутпа ҫӗрле килет. Ман шутпа, хӗлле декабрь вӗҫӗнче килет. Ман шутпа Хӗл Мучи ачисем ҫывӑрнӑ чух килет. Вӑл ҫӗн ҫул каҫ килет. Эсӗ ӑна хӑвӑн куҫупа курнӑ-и? Эп ӑна курман. Астӑватӑп, тӑватӑ-пилӗк ҫулта ман пата Хӗл Мучи килчӗ. Эх, савӑнса карӑм! Хӗл Мучи сӑвӑ каласа пама ыйтать. Патнерех пытӑм та, пӑхрӑм та, уринче пирӗн Сергей тетен ҫӑматтине палласа илтӗм. Эй, суя Хӗл Мучи пулнӑ. Ҫавах конфетне ҫитерчӗ. Эпӗ Хӗл Мучи килнине курнӑ. Вӑл аппапа иксӗмӗр валли парнесем илсе килнӗ. Эпӗ ӑна курман. Киле Хӗл Мучи килнине курман. Хӗл Мучи килнине эпӗ курнӑ, унӑн ҫи-пуҫӗ питӗ хитре, сухалӗ вӑрӑм. Шкулти елкӑна Хӗл Мучи килет, курнӑ. Ҫыру ҫыртӑн-и? Ҫыртам, электронлӑ ҫыру ятӑм. Ҫӗнӗ ҫул уявне ялта юратнӑ кукамай патӗнче кӗтсе илесшӗн. Ҫӗнӗ ҫул уявне ялта асаттепе асанне патӗнче кӗтсе илесшӗн. Чӗре савӑнӑҫпа тулать, Хӗл Мучи Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхне туйма пулӑшать. Эпӗ Ҫӗнӗ ҫул уявне Вӑрмар районӗнчи Тупах ялӗнче кӗтсе илесшӗн. Унта пирӗн асанне пурӑнать. Ӑна Иванова Лидия Митрофановна тесе чӗнеҫҫӗ. Кӑларӑма вӗҫлемелли самант та ҫывхарса пырать. Таня, тӑхта-ха, эсӗ асамлӑхсем ҫинчен калаҫса ларатӑн. Пӑх-ха урайне, унта темле йӗрсем курӑнаҫҫӗ. Мӗн пулса иртнӗ кунта? Хыпарсемпе паллаштарнине пула сӑнаман та эпир. Ура йӗрӗсем пек кам пулнӑ-ши пирӗн студире? Хӗл Мучи мар-ши? О-хо-хо-хо-хо! Салам, салам, туссем, салам. Эпӗ, паллах, эпӗ. Чӑн-чӑн Хӗл Мучи пуль ку. Эпӗ халӗ те ӗненместӗп. Ой, паллах, чӑн-чӑнни. Сухалтан та тытса пӑхма пултаратӑн, анчах та вӑйлан турт. Тавах Хӗл Мучи. Ох, туссем, ӳсӗр хӑвӑра ҫав тери лайӑх тытнӑ вӗт-ха кӑҫал. Ҫавӑнпа та ҫитрӗм эпӗ сирӗн пата. Парнесемпе ҫитрӗм-ха. Мана курма хавас-и эсир? Хавас. Ай, аван. Эс вара? Хавас. Ой, питӗ лайӑх. Эпӗ те хавас. Хӗл Мучи, санпа кашни ача тӗл пулса калаҫма ӗмӗтленет. Мӗншӗн-ха эсӗ парнесене чӑрӑш айне хурса хӑваратӑн та хӑвӑрттаратӑн? Ох, чӑнах та тепӗр чухне ҫапла тума лекет. Мӗн-ма тесен ача-пӑчасем нумай вӗт-ха манӑн. Пурин патне те ҫитмелле, пурне те парнепе тивӗҫтермелле. Ҫавӑнпа тепӗр чухне кӗтсе илейместӗп эп пурне те. Ҫавӑнпа васкатӑп ырӑ, маттур, уҫӑ кӑмӑллӑ ачасем патне. Пытармастӑп, хӑш чухне манӑн наянланни пулкалать. Мана анне Хӗл Мучи веҫех курать, парнесӗр хӑварать ак тет. Чӑнах та эсӗ ҫӗр ҫинчи пӗтӗм ачана та курса тӑратӑн-и? Паллах, паллах. Эпӗ ҫапла тепӗр чухне вӗҫсе ҫаврӑнатӑп пӗтӗм тӗнче йӗри-тавра. Вара пӗтӗмпех куратӑп унта, пӗтӗмпех сӑнатӑп. Кам мӗнле ӗҫ, кам мӗн хӑтланнине пӗтӗмпех курса тӑратӑп эпӗ. Ҫавӑнпа аван тытмалла хӑвӑра ҫулталӑк тӑршшӗпе. Лӑхӑ. Ачасем ыйтакан парнесем тӗрлӗрен, хаклисем те пур. Эсӗ пурин валли те ӑҫтан укҫа тупатӑн? Ой, ку питӗ интереслӗ ыйту, пӗлетӗр-и? Чӑннипе каласассӑн чи хаклӑ парне вӑл чунтан, чӗререн парнеленӗ парне. Тепӗр чухне тата ачасем хӑйсем валли анчах мар, тусӗсем валли, ашшӗ-амӑшӗ валли парне кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑнах та манӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ парнесемпе тивӗҫтерме лекет. Апла пулин те укҫа-тенки тупӑнсах тӑрать-ха. Мӗн-ма тесен ҫӗр ҫинче ырӑ ҫынсем нумай. Ырӑ ҫынсемпе пӗрле ӗҫлетӗп эпӗ. Тепӗр чухне ырӑ ҫынсен ырӑ ӗҫӗсем ман пата та ҫитеҫҫӗ. Вӑт ҫапла асамлӑ майпа тивӗҫтеретпӗр эпир пӗтӗм тӗнчери ачасене чи чаплӑ парнесемпе. Пӗлетӗр-и, сирӗн валли те парне пур манӑн. Пӗчӗк пылак парне. Ҫавӑнпа та хӑвӑра яланах ҫакӑн пек хитре, сӑпайлӑ, маттур тытӑр. Ҫак ҫӗнӗ ҫулта телейлӗ пулӑр. Так, ак сана валли те ҫакӑн пек тутлӑ, пылак апат-ҫимӗҫ. Пысӑк ӳсӗр, маттур пулӑр, пире савӑнтарӑр. Пурне те, пурне те, пурне те Ҫӗнӗ ҫулпа саламлатӑп. Пӗчӗккисене те, ҫитӗннисене те ачалӑха чунра упрӑр. Яланах маттур, хаваслӑ тата ырӑ кӑмӑллӑ пулӑр. Ҫӗнӗ ҫулпа! Тавтапуҫ, Хӗл Мучи! Сывлӑхпа пурӑн! Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, эпир те сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ 2023 ҫулпа саламлатпӑр! Яланах маттур пулӑр, ҫӑлтӑр ҫулӗпе утса ҫитӗнӳсем тӑвӑр. Шел те, пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Паянлӑха эпир Давид Портнов тата Таня Патшина сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Ҫӗнӗ ҫулта татах тӗл пулатпӑр-ха. Чипер юлӑр, туссем!